شام تمام تماشابینان برنامه خاطره ها و کلی مردم تاجیکستان به خیر و شادی باشد. عزیزان، برنامه خاطره ها از منظورتان و این شام قرار است که در برنامه از جانب دانشجویان کالج صنعت شهر دوشنبه به نام احمد باباخلوف سرودهای اکادمی صدا بدهند و همصحبت ما هستند مدیر شعبه سرودخوانی اکادمی از همین کالج محمد نعمتов. سلام. شام همه شما بخیر باشد. پیش از همه سلام و درودی خود را به شما و به تمام مردم شرفمند تاجیکستان و مخلصان و تماشابینان تلویزیون سفینه میرسانم. چند مرتبه است که شما مهمانی برنامه خاطره ها هستید همراه شاگردانتان و سرودهای بسیار خوب نیز پیشکشمان میسازید. این نوبت نیست سرود بسیار خوب شنیدیم از جانب شاگرد شما که این سرود یک نمونه تاجیکی نیز دارد. از زبانی با صدای خوبی احمد ظاهر یادی روزگار شیرین شنیدیم این آهنگ رو. بله درست خواهید کردید. این یک بسیار یک اثر مشهوری ایتالیانی می باشد. همه ما البته چند نمونه این اثر رو شنیدیم، هم با زبان روسی هم با زبان تاجیکی که احمد ظاهر سرایده است یادی روزگار شیرین. صنعت، فرهنگ، مدنیت زبان و سرحد ندارد و موسیقی خوبی که یک چند صد سال پیش در اروپا تولد شده است و آمد به روسیه آمد، هم ترجمه کردند، آوازخانه اکادمی روسیه سراییدند. این سرود برای ما پیش از همه شناستر از روی خواندن احمد ظاهر است که با زبان تاجیکی بسیار هم زیبا سراییده است و نگفته نماند که امروز در برنامه این سرود رو با نمونه روسیه‌اش لالبک و انوشا شاگردی شعبه ما و شاگردی معلمه عزیزی ما که در شعبه ما چندین سالها کار میکنند، معلمه ارتونیان ایرینا که با همکاری زیج داریم و با همراه شاگردان رو در کالج تربیت میکنیم. اصلا این آهنگ ویرنیس سرنتا، اصلا این آهنگ ایتالیانی است و این آهنگ رو ارنستو د کورتیس البته ایجاد کرده است و متن این رو برادری او که نامش ژان باتیست کورتیس است نوشته است. این کمپوزیتوری دوره های باروک میگویند. همون دوره هست، یک دوره بهترین دوره ترقی کنی ژانر اکادمی عموما فرهنگ و صنعت کسبی در اروپا است و این کمپوزیتور در یک وقت در یک سالها با چنین کمپوزیتوران به مانند یوگان سباستیان باخ تولد شده است و همکاری کردند و البته صنعت و فرهنگ اروپا رو پیش بردند. یک قطار آهنگ‌های کنسرت‌ها، اپراها این کمپوزیتور نوشته است و چه خیلی که ما شاهد شدیم یکی از اثرهای بهترین این کمپوزیتور همین سرودی که صدا داد بسیار با لحن زیبای یک دلنشین نوشته است که ببینید که با زبان تاجیکی هم میخوانند، با زبان روسی هم میخوانند. ببینید که از همون دوره ایجاد این آهنگ تا این زمان چقدر خوب آمده رسیده است، جایگاه خاصه خود رو گم نکرده است، در یک سطحی بسیار خوب مانده است که تا حال در نمایشنامه‌های اپراوی اجرا می‌گردد این سرود و سرودها مثلا ژانرهای موسیقی قسمی زیادشون یک تاریخ بسیار قدیمی دارند به خود، ولی از همون تاریخ تا به امروز به زمان ما آمده رسیدن و جهانی شدن بعضی از همین ژانرهای موسیقی از جمله ژانر اکادمی. همه ما میدونیم که ژانر اپرا، ژانر اکادمی بسیار یک ژانر مرکب است، ژانر دشوار است و یک ژانر و صنعت فرهنگی اروپایی یک پروفسیونالی است و چندین صد ساله است که ترقی می‌یابد. البته همین ژانر در اروپا پیش از همه ترقی کرده است، تولید یافته است. کمپوزیتورانی هم اروپا کار کردند، یک لحن مخصوص لحن کردند و مخصوص اپراها نوشتند، مخصوص همه چی رو بر نظر گرفتند. عموما ژانر اکادمی بسیار یک ژانر دشوار است و در تاجیکستان هم به این ژانر بسیار یک توجه و اهمیتی خاصه می‌دهند و نگفته نماند که اولین تئاتر اکادمی اپرا و بالت با نام استاد صدرالدین عینی بسیار زیبا ساخته بودند. یکی از اولین تئاترها است که تا حاضر با طلبات زمان و با همه طرف جوابگو است. در همه دانشکده هم چی در دانشکده صنعت و فرهنگ، چی در کنسرواتوری ملی جمهوری تاجیکستان به نام استاد طلب خوجا ستارف، چی در مؤسسه ما
махсус шӯъбаҳои калоне ҳастанд ки дар ин шӯъба бисёр бо маълумоти мусиқӣ ҳастанд ва дорои як диапазон ва овози хуби бо овози хуб мо қабул мекунем ва таҳсил мекунанд ва опера гарчи аз Аврупо омада бошад ҳам дар ин жанр тақрибан 100 сол мешавад ки композиторони беҳтарини мо сар мекунем аз Зиёдулло Шаҳидиеву Баласанян дигар Фирӯз Баҳору Шарафиддин Сайфиддинов дигар бисёранд агар номбар кунем дар ин жанр навистанд ва муваффақ ҳам шуданд ва мо бо боварӣ гуфта метавонем ки мо операи тоҷик мо жанри академии худро дорем. бале дуруст ва ин жанр классикӣ аст як жанри хеле маъмулу машҳур ва масалан марҳила ба марҳила шогирдони шумо омӯзиш мегиранд ҳамин сурудҳоро аллакай ин марҳилаи дуюм аст ҳамин тавр марҳилаи якаме душвортар аст ин суруде ки иҷро гардид чӣ хеле ки дар барномаи пештар гуфта будам мо оғоз мекунем аз сурудҳои композиторони худ пеш аз ҳама мо як таҳкурсӣ барое ки онҳо ба ин жанр як ворид шаванд ва ногуфта намонад ки композиторони мо хушбахтона дар жанри академӣ бисёр оҳангҳо эҷод карданд лекин дар як лаҳну як ҳамин ширинӣ як миллии тоҷикиро гум накардааст ва бинобар ҳис карда мешавад ва бинобар ҳамин дилчасп аст ва аз шогирдон аз уҳдаи хондани сурудҳои академӣ аз композиторони мо бисёр ба хубӣ мебароянд ва чӣ хеле ки шумо гуфтед марҳила ба марҳила мо оҳиста оҳиста сурудҳои мураккаб баъд ариёҳо баъд дигар намуди асарҳо метиҳем аз он ҷумла романсу ария ва ин дуюм марҳила аст ки бисёр хелгирӣ агар аз як тараф нигоҳ кунӣ сародани ҳамин гуна сурудҳо бисёр душвор аст ва бинобар ҳамин мо кӯшиш мекунем ки шогирдони мо дар ин соҳа дар ин жанр тараққӣ кунанд ва муваффақ шаванд ва кор ҳам карда истодаем. ҳоло як оҳанги дигар дорем аз композиторони тоҷик. айни ҳол оҳанге ки пешниҳод мегардад ном дорад Гулхандаи замин ки аз тарафи бастакори тоҷик бастакори муосири мо мусиқишинос ва ҳамчунин омӯзгори коллеҷи санъат ҳастанд устод Раҳматҳусейн Марадҳусейнов аст ки бисёр дар жанри академӣ бисёр хуб эҷод карданд ва аз тарафи шогирди шӯъбаи мо шогирди муалlimаи азиз сароида мешавад. марҳамат. ин суруд дар хотири тамоми мардуми тоҷик аст. Масалан гулдухтарони тоҷик гуфта мо ин сурудро бо ҳамон наворҳое ки гулдухтарони тоҷик бо либосҳои зебои атлас дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе сайру гашт мекунанд дар хотир дорем. Бо ҳамон наворҳо бо садои хуби Нуқра Раҳматова ки оҳанг моли кист?
оҳанги Рамат Ҳусейн Маҳрат Ҳусейнов аст, мусиқишинос, композитори тоҷики мо, ки дар жанри умуман халқиву академӣ чандин оҳангҳо офариданд ва албатта шунида будед ва хеле як оҳанги зебои тоҷикӣ дилчасп аст. Борҳо мо ин сурудро аз хурдсолӣ шунавидаем дар иҷрои устод Нухра Раҳматова. баъд ҳаст сабте ки онҳо чанд нафара мехонанд бо устодони дигар Майсара Дилдорова ва Улфатчӯ Муҳаммад Амбарова сароиданд ки мо ин наворҳоро ҳам хуб дар ёд дорем. бештар тавассути радио ин сурудро мешунавидем, масалан дар боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ин суруд садо медод ва як ҳавои хубе, як фазои хуберо ба ҳамон ҳолат, ба ҳамон сайругашти мо ҳадия мекард ва мебахшид, ки масалан ин суруд аз байн нарафтааст. Ин суруд низ як суруди классикӣ аст, ки сол то сол рушд меёбад, сол то сол бозхонӣ мекардад аз ҷониби насли наврас ва аз оне ки чӣ гуна омода шуд дар шӯъбаи шумо. ин сурудро албатта боз муаллима хубтар медонанд, бо ҳамроҳи шогирдошон албатта аҳамияти ҷиддӣ медиҳам ба сароидани сурудҳои академӣ ва мо чӣ хеле ки гуфтам, мо кӯшиш мекунем ки як жанри академия бошад, мо ҳам лаҳни зебои тоҷикиро гум накунем ва ман ҳам кӯшиш мекунам ки дар аксарият маврид бисёртар тоҷикӣ, операи тоҷикиро бисароянд. ва албатта ҳамин сол аз аввали сол бо фазилат муаллима ин сурудро гирифтам, кор кардам ва баъд аз даъвати шумо ман хоҳиш кардам ки ба ман як чанд суруд пешниҳод кунед, ки мо бояд дар барномаҳои хотираҳо иштирок кунем. ва бовар кунед дар як муддати кӯтоҳ дар байни чанд рӯз мо барнома кардем, тайёрӣ дидем, такрор кардем ва омадем ба назди шумо. яъне ин таронае ки ҳоло пешкашамон карданд шогирди шумо натиҷаи заҳмати масалан ним соли таҳсил аст, ки коркард карданд, тамрин карданд ва пешниҳод сохтанд. Ташаккури зиёд ва боз ҳам як суруди ҷаззоби дигар мехоҳем шунида бошем аз ҷониби шогирдони шумо. Кадом суруд аст? Ҳозир бошад ман мехостам яке аз шогирдони шӯъбаи мо, шогирди муаллима Ратунян Ирина, Маҷиду Файёз, як суруди зебо, як романси зебои «Мне грустно»-ро иҷро намояд. Марҳамат. Мне грустно, потому что я тебя люблю и знаю молодость цветущую твою, не пощадит молвы коварное гонение за каждый светлый день или сладкое мгновение слезами и тоской заплатишь ты судьбе. Мне грустно, потому что весело тебе. Мне грустно, потому что весело тебе. خب تشکر زیاد برای یک اجرای بسیار خوب. و این آهنگ مال کیست؟ کدام کامپوزیتور؟ این آهنگ را این رمانس «Мне грустно» چقدر که شما شاهد شدید بسیار یک رمانسی دردناک است، یک رمانس زیبا است، بسیار سخنها رو خوب انتخاب کردند. این مال الکساندر سرگیویچ درگمشسکی، کامپوزیتوری روس که سالهای 1813 دوره زندگی 1869 و در این مدت این کامپوزیتور در وقت‌های زندگی کرده است که با فرهنگ و صنعت روس یک تکانی لازم بود، یک پیشروی لازم بود و خوشبختانه این کامپوزیتور یکی از منقدان موسیقی، یکی از آموزگاران بهترین، کامپوزیتوران خوب و یکی از اساسگذاران اپرای روس هم گویم خطا نمیکنیم، زیرا که در این ژانر این کامپوزیتور درگمشسکی بسیار مهنت و زحمت های زیادی کشیده است و همین چیز رو باید قید کنم که در
баъзе композиторҳо ин чиз шояд дида нашавад, шояд дида шавад кам. дар гамризки бисёр дар эҷодиёти худ ба шеър ҳам бисёр як аҳамияти ҷиддӣ дода дар ҳамон вақт медонист рӯҳу рафтору фаҳмиши маданияти халқи русро вобаста ба ҳамон замон ва кӯшиш мекард ки тарбия кунад ва маҳз ба шеъру ба матн бисёр аҳамияти ҷиддӣ медод. ҳамин хубии корашон аст ки оҳангҳои онҳо то имрӯз дар ҷаҳон машҳур аст, то имрӯз ба дасти насли нави мо ҳатто расидааст ва иҷро мекунанд. Барои масалан ҳамин шогирдони шумо умуман тамоми ҷавононе ки соҳаи санъатро интихоб карданд дар даврони истиқлолият як шароитҳои бисёр хуб аст, як масалан имкониятҳое аст ки онҳо метавонанд хубтар рушд ёбанд, хубтар ҳамон истеъдоду малакаи худро нишон дода бошанд. Масалан коллеҷи шумо ки як шароитҳои бисёр замонавӣ дорад. Ташаккур, бисёр як суҳбати хубро шумо оғоз намудед ва бояд ҳамин чизро гӯем. Албатта қайд кунем ки ҷавонони мо бисёр як ҷавонони хушбахт ҳастанд, ҷавонони давраи истиқлолият ҳастанд, ҷавононе ҳастанд ки тамоми шароитҳо ҳаст, ҷавононе ҳастанд ки озодӣ аст, ҷавононе ҳастанд ки тамоми тараққиётҳо, тамоми техникаҳо бисёр пешрафта аст ва ҷавонҳоро мебоист ки пайваста меҳнат кунанд ва ҳаминро бояд қайд кунам ки соли мана аз аввали соли 24-25 мо аз тарафи ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти мамлакатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳрамон муҳтарам Рустам Эмомалӣ бинои нави коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи устод Аҳмад Боқулов ва ҳамчунин бинои нави коллеҷи хореографии шаҳри Душанбе ба номи устод Малика Собирова ба ифтитоҳ дода шуд ва шумо шоҳиди он ҳам гаштед ки ҷаноби олӣ омаданд ин биноро ифтитоҳ карданд ва ба мо ҷавонон, ба омӯзгорон, ба донишҷӯён бисёр дастурҳо, маслиҳатҳои худро доданд ва мо ҳам пайваста кӯшиш мекунем ки ба гуфтаҳои пешвои миллатамон сазовор бошем ва аз рӯи ҳамин гуфтаҳо албатта амал намоем ва то чанд санъат ва фарҳанги тоҷикро ба арсаи ҷаҳонӣ барорем ва боло бардорем. واقعا تحفه گرفتن همیشه حال آدم رو خوب میکند و همین بینای نو زمانوی برای جوانان، برای کلی آموزگاران یک تحفه خوبی حکومت بود، دولت و کشور بود که گمان میکنم برای همه اونها یک حسی روح بلندی، یک حسی خوب رو هدیه کرد تا توانند بیشتر و بیشتر کوشش داشته باشند. البته این تحفه بسیار یک تحفه بامورد سری وقت و بهترین بود برای هم آموزگاران هم جوانان و کالج ما دارای بسیار یک شرایط خوب دارد. تمام اسباب‌های نوی زمانوی به ما هدیه کردند و من همین اشاره میگویم که بسیار شرایط خوبی یک فضای ایجادی، یک فضای درسی داریم و ما باید پیوسته مهنت کنیم. بله و حالا می‌خوایم که همین ثمره مهنت شما رو یعنی یک آهنگ دیگر در ادامه برنامه شنیده باشیم. با چشم.
اصلا ما تماشابینان نمایشنامه‌های اپراوی رو می‌دونیم که همین گونه توسط آهنگ، توسط سرودها حالت و لحظه‌های همون صحنه رو برای تماشابین نشون می‌دهند. همه صحنه‌ها مثلا توسط آهنگ‌ها اجرا می‌گردد. این آهنگ از کدام اپرا بود؟ این آهنگ از طرف کمپوزیتور جهانی، کمپوزیتور هم نمیس هم انگلیس می‌حسابند او رو، گیورگ فریدریخ گندل، سال‌های زندگی 1685 1759. این اثر آریای المینیرا از اپرای رینالدو می باشد که از طرف تربیه و ایرینا شاگردی معلم عزیز بسیار خوب پیشکش گردید. ببینید همین مثلا از یک پارچه از نمایشنامه رو وقتی که اجرا میکنن در ادامه باز همه سرودهای همون نمایشنامه رو اجرا میکنن، چگونه است همین روش آموزش خود؟ نه همه مورد ما با حضور می توانیم الهیده پارچه همین از اثرها رو، همین سرودها رو از اپرا انتخاب کرده سرویم. چه باید آریا باشد، چه سرودی همون قهرمان باشد. البته پارچه ما این چیز رو اثرهای از همه این نمایش‌های اپراوی میتونیم استفاده بریم. این است درست. یعنی از هر نمایشنامه یک نقطه مهمش رو برمی‌دارید همین گونه؟ بله. چیز جای اساسی رو، نقطه مهم رو، سرودهای یک دارای دیاپازونی بلند داشته و من سرودهای قهرمانان میسرن. خیلی که شما درست قید کردید، جای مهم، نقطه مهم رو ما همین گونه باشد که مثلا توسط همین یک سرود تمام اثر بعضا خلاصه میشد. مثلا بعد از شنیدن همین سرود میفهمیم که نمایشنامه درباره چیست، چگونه مثلا قصه دارد، همین گونه. و سرود آخرانمون کدام است؟ از کدام آهنگساز است؟ خیلی که من قید کرده بودم در برابر اجرای اثرها از کمپوزیتوران تاجیک ما بسیار اهمیت میتیم، اهمیت جدی میتیم به اثرهای کمپوزیتورهای جهانی، از اون جمله با کمپوزیتوران روس و اروپا. سرودی نوبتی، اثر نوبتی که رومانس زیبایی که از طرف میخدم و کارینا شاگرد شعبه ما سراده می شود، نام اثر نیویتر ویا سوساتی نام دارد که از طرف کمپوزیتور نیکولای اندریویچ ریمسکی کورساکوف که سالهای 1844 و 1908 زندگی کرده است، فعالیت کرده است. بسیار یک کمپوزیتور خوب. البته باز هم همین رو قید کردن لازم است که یکی از کمپوزیتوران بهترین همون دوره خودش است و اثرهای بسیار زیبایی هم در ژانر اکادمی و هم مخصوص مکتب خود را داشت. در این مکتب خود هم شاگردان رو تربیت میکرد و هم اثرهای در ژانر اکادمی آفریده رو سینتز میکردن، به قول آمیخته میکردن. بسیار ساده کرده گویم به ژانر ملی و چیزهای خلقی و فولکلوری روس بسیار اهمیت میداد و در همین رویه از فولکلور الهام گرفته اثرهای مرکب، اثرهای زیبا در ژانر اکادمی ایجاد میکرد. چگونه که آهنگسازان ما مثلا کوشش میکنن که در همین ژانر یک خصوصیت ملی داشته رو در آهنگهایشون جا بدن همین گونه؟ البته این کمپوزیتور هم بسیار در همین رویه خوب کار کرده است و یک مکتب خود را هم، مکتب زیبا و مرکب یک خوبی خود را هم دارد. بله، که این مکتب تا حال ادامه می‌یابد، از این مکتب تا حال استفاده می‌کنند. البته این مکتب، این چخیلی که شما گفتید، این کلاسیک است، این اثرهای ماندگار هستند، این کمپوزیتورها هستند که جهانی هستند، این کمپوزیتوران هستند که میمونند و صد ساله ها استادان از استادان به شاگردان آمدن، خوشبختانه در نوت هستند. این اثرها اکثریت آنها بعضیشون نیستند، شاید که خوشبختانه بسیاری آنها هستند و ما استفاده میبریم، از این خوشبخت هستیم. اسم آنها همیشه در یادها، در قلبها و در خاطره ها باقی خواهد ماند. و دوستان عزیز باید بگویم که این برنامه ما رو درک از رشد و پیشرفت ژانر اکادمی سرودخوانی
дарак медиҳад ки дар кишварамон чунин ҷавонони боистеъдод ҳастанд ва ҳоло бошад фурсат дорем дар охири барнома як таронаи хуби дигар аз ҷониби шогирдони коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмад Бобоқулов шунида бошем. тамошобинони гиромӣ, ин навбат дар барномаи хотираҳо оҳангҳои оҳангсозони машҳури дунё садо доданд дар жанри сурудхонии академӣ аз ҷониби шогирдон ва донишҷӯёни коллеҷи санъати шаҳри Душанбе ба номи Аҳмад Бобоқулов ва ҳамсӯҳбати мо буданд Муҳаммад Неъматов, мудири шуъбаи овозхонии академӣ аз ҳамин коллеҷ. Ва дӯстони азиз, ин хотимаи барнома буд. Меравем пайи ҷустуҷӯи меҳмонони дигар ки тавонем барои шумо боз ҳам барномаҳои хотирмон ва ҷолиб таҳия карда бошем. То дидори баъди, хайр.